VVV getraind door Maurice Stijn. In de doel van nummer staat Ricky Markwaar. Nummer 2, Guus Jongen. 3, Gerald Thomas. Nummer 6, Vitalis Massimenko. Nummer 7, Aziz Kaluta.